Туннэ цирке шаерысьтымы 2000 инвалидъёс люкаськизы. Арлы быдэ таӵе кузьым соослы элькун президентлэсь. Кин ке ветлӥз ини цирке, нош кин ке нырысьсэ. Цирке первый раз лыктӥ, нырысьсэ гинэ. Первый раз, ой, азьло ужасто ветлӥськом вал, пиналъёс пичи дыръя, а таязы, ай, тани нырысьсэ. Элькунамы 120 000 инвалидъёс лыдъясько, соос пӧлысь 5000-эз пиналъёс. Арлы быдэ та ужрадын пӧртэм удысъёсын вормон басьтэм сӧсыр нылпиосты но соослэсь семьязэс «Преодоление» нимо премиен пусъё. Таяз радэ соос вал куинь. Со дышетсконын вормонъёс понна Кез ёросысь Главатскихъёс, творчествоен азинсконъёс понна Сьӧлта ёросысь Лебедевъёс, спортын азинлык понна Сарапул карысь Сакмаровъёс. Можга ёросысь 11 кузя инвалидъёс лыктӥзы. Соос пӧлын Бадӟым Уча гуртысь Андрей Петров. Быдэс улонзэ Россия колхозын лэсьтӥськисьёслэн бригадаез ужаз. 2005-тӥ арын группае потӥз. Уг ӝожтӥськы, элькун сӧсыръёслы тырмыт саклык висъя. Ну, льгота вань, а со это, тани газлы, тылы, ну, коммунальные услуги отын за полцены тыркод, да мар да, ну, доплата счета. Так, проездной тани басьтӥськод, можно ветлыны по пригороду, тани Ижкаре но вуиз ке, пожалуйста, со проездной можно ветлыны. Ну, так, в основном, тани цирке но ваё. Котькуд сӧсыр муртлы федерал но элькун бюджетысь юрттэт висъяськем сяна, туж трос лэсьтӥське но. Куинетӥ арзэ улонэ пыӵа «Доступная среда» программа. Туэ нырысьсэ со улсын федерал бюджетысь 59 миллион манет пала субсидий вуиз. Идеология программы, государственной программы «Доступная среда», она призвана не только создать, скажем так, физическую доступность, да, то есть пандусы, но и перевернуть, скажем так, идеологию у обычных людей, изменить их взгляд на инвалидов. Ӧлексыос асьме пӧлын, соос сыӵеесь ик. Кин ке вордӥськиз гинэ мукетгес, яке кин ке ассэ жалятэк ужлы сётӥз, сӧсыр кылиз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.